Frères, sœurs bien-aimés, le jour se lève, enveloppé par la présence du Dieu qui écoute, qui secourt. Aujourd'hui, prions avec le psaume 102, un cantique qui révèle le soin divin dans l'angoisse, le réconfort venu d'en haut lorsque l'âme n'a plus de force. Le psaume 102 déclare « Il répondra à la prière du délaissé, ne méprisera pas sa supplication ». Dieu ne s'éloigne pas de la douleur, il s'approche. Il ne rejette pas le cri, il le transforme en réponse. Là où le cœur se sent oublié, le Seigneur se rend présent, apporte espérance, paix. Dans les commentaires, inscris ton nom, celui de la personne qui a besoin de secours, de protection. Écris avec foi, sachant que le Dieu qui entend dans le silence agit aussi dans le secret. Si tu n'es pas encore abonné, fais-le maintenant. Marche chaque jour avec nous, dans la prière, dans la confiance. Maintenant, laisse cette parole toucher ton esprit. Le secours de Dieu arrive au moment exact. Quand il vient, aucune angoisse ne reste pareille. Seigneur, aujourd'hui je ne viens pas avec des mots préparés. Je viens avec ce qui est en moi. Il y a des jours où le cœur parle tout bas, mais il parle quand même. Et je sais que tu entends chaque son, même celui qui se cache au milieu des pensées. Le psaume 102 dit « Éternel, écoute ma prière, et que mon cri parvienne jusqu'à toi. » Et c'est ce que je fais maintenant. Je laisse mon cri te rejoindre, sans peur, sans masque. Je ne veux pas que le silence définisse ce que je ressens. Je veux que ta présence me révèle. Car lorsque je t'appelle, je ne cherche pas une échappatoire, je cherche une rencontre. Je sais que tu es proche, même quand je ne te ressens pas. Le simple fait de t'invoquer change déjà tout, car je ne suis pas à la dérive. Aujourd'hui, je te demande, Seigneur, entends ce que je ne sais pas dire. Traduis ce que l'âme tente d'exprimer au milieu de la confusion. Que mon cri soit léger comme un souffle et solide comme cette foi qui ne cède jamais. Tu connais le moment juste pour agir, et pendant que j'attends, apprends-moi à me reposer en toi. Ce n'est pas du désespoir que je porte, c'est de l'espérance enrobée de fatigue. Mais même fatigué, mon cœur te cherche encore, car il sait, aucune obscurité n'empêche ton écoute. Que le son de cette prière touche ton cœur maintenant, et que ton toucher silencieux fasse naître en moi un nouveau souffle, une nouvelle paix, un nouveau départ. Parfois, on dirait que le ciel se tait, mais j'ai appris que ton silence n'est pas une absence. Le psaume 102 déclare « Ne me cache pas ton visage au jour de ma détresse ». Et aujourd'hui, je répète ces paroles non pas comme quelqu'un qui doute, mais comme quelqu'un qui croit que ta présence est toujours là, même quand mes yeux ne te voient pas. Tu ne te caches pas, Seigneur. Tu es comme l'air qu'on ne voit pas, mais qui soutient, comme la lumière qui traverse les interstices, même quand la fenêtre est presque fermée. À chaque respiration, il y a un signe de toi. À chaque instant qui semblait perdu, une main invisible me ramenait. Quand je te cherche, je ne veux pas une réponse immédiate. Je veux la certitude que je ne suis pas seul. Et cette certitude vient. Elle vient dans un repos que rien n'explique, dans un courage qui revient sans prévenir, dans une pensée qui me rappelle que tu es toujours là. Aujourd'hui, Seigneur, je veux seulement te percevoir. Je veux te remarquer dans les petites choses, dans le son du vent, dans la voix qui apaise, dans le geste simple qui me rend l'espoir. Tu es le Dieu qui se laisse trouver. Le Dieu qui ne fuit pas le cœur en détresse, le Dieu qui entre là où personne d'autre ne peut entrer. Alors reste, Seigneur, comme celui qui n'a jamais quitté mon côté. Que ton visage se révèle en paix, et que cette paix devienne un abri pour celui qui t'invoque. Car quand ton regard nous touche, même ce qui était perdu retrouve une direction. Seigneur, le psaume 102 déclare « Mon cœur est frappé et desséché comme l'herbe, au point que j'oublie de manger mon pain. » Il y a des moments où l'intérieur semble aride, où la vie perd sa saveur. Mais même dans le silence le plus sec, tu es encore la source. Tu es l'eau qui jaillit quand tout semble stérile, quand tout devient lourd et que la lumière s'éteint, tu viens avec douceur redonner vie. C'est ainsi que tu agis. Tu ne pousses pas, tu allumes. Et ce qui était gris recommence à respirer. Le cœur qui s'était fermé recommence à ressentir. Le regard fatigué retrouve sa clarté. L'espérance ne naît pas de grands gestes, mais du léger toucher qui vient de toi. Que ce qui aujourd'hui semble être une fin soit en réalité la terre où le nouveau commence à pousser. Tu transformes les ruines en racines, les cendres en recommencement.
le silence en chanson, que ta présence renouvelle la vie qui semblait figée, que ton esprit réveille ce qui dormait et rende la volonté à celui qui avait abandonné. Ton espérance est différente. Elle ne promet pas l'absence de douleur, mais la présence d'un sens. Aujourd'hui, Seigneur, je veux te remercier même avant de voir le résultat, parce que je sais que là où tu es, l'impossible fleurit. La terre qui semblait stérile se remplit bientôt de couleurs. Et quand le cœur recommence à battre, je comprends que ce n'était pas la fin, c'était juste le moment où tu soufflais à nouveau. Ta lumière est un refuge. Aucune ombre ne subsiste devant elle. Ta présence divine est un rempart invisible, et j'y trouve un abri. Aucune parole lancée avec une mauvaise intention n'a le pouvoir d'atteindre là où habite l'esprit. Que toute énergie déformée perde sa force avant même de s'approcher, et que tout regard pesant soit dissipé par la clarté qui vient d'en haut. Il y a une force vivante qui entoure tout ce qui m'appartient. Cette force n'est pas visible, mais elle est réelle. Elle n'est pas bruit, elle est autorité. En elle, le mal se trouble, la jalousie se dissout, et les pièges se brisent avant même d'être formés. La puissance de Dieu est plus rapide que l'intention de ceux qui complotent, plus ferme que la volonté de ceux qui envient, plus haute que les voix qui critiquent. Tout complot fait dans l'ombre se défait en présence de la vérité. Aucun piège ne reste debout lorsque le bien est devant. Que la vie soit entourée de discernement, un regard attentif qui détecte le déguisement, un cœur lucide qui sent ce qui est vrai et ce qui est faux. Aucun mal ne prospère là où la paix garde le sol. Aucun lien ne résiste là où règne la sérénité. La protection ne réside pas seulement dans les paroles, mais dans la conscience de celui qui porte la lumière. Cette lumière est un bouclier, une flamme, un chemin. Délivre-moi des liens nés dans le mensonge, des intentions qui approchent masquées, des alliances sans vérité. Que la sagesse parle plus fort que l'impulsion, et que la paix fasse taire toute provocation. Le mal se nourrit de distractions. C'est pourquoi que l'esprit reste éveillé. La jalousie grandit là où il y a du vide. C'est pourquoi que le cœur reste plein de ce qui est bon. Le mensonge se dissipe face au calme, et la peur se dissout dans la confiance. Celui qui marche dans la vérité porte une protection que l'ennemi ne comprend pas. Que cette présence couvre mon chemin, ma maison, mon repos et les jours à venir. Le regard envieux se lasse, l'attaque perd sa direction et le mal se retire devant la présence du bien. La paix devient un bouclier, la foi un rempart et le silence une réponse. Rien de ce qui vient contre la lumière ne subsiste. Tout ce qui naît de l'ombre perd sa force. Que chaque pas soit sûr, chaque choix protégé, chaque pensée enveloppée de clarté. L'esprit qui guide est le même qui protège, et celui qui protège est le même qui soutient. Que la vie continue entourée de cette présence qui ne dort jamais, de cette force qui ne s'épuise pas. Et que tout mal qui s'est levé se dissolve maintenant, comme la brume au lever du jour. Que la lumière divine guide chacun de mes pas. Que le chemin devant moi soit inondé de ta clarté et qu'aucune ombre n'y trouve sa place. S'il y a du brouillard, qu'il se dissipe devant ta présence. S'il y a du doute, que ta voix intérieure devienne plus claire que toute pensée de peur. Conduis-moi sur des sentiers sûrs. Fais taire les bruits qui troublent et apprends à mon cœur à écouter ton doux murmure. Là où il y a un carrefour, montre la bonne direction. Là où il y a une porte, révèle celle qui doit s'ouvrir. Que la précipitation ne m'aveugle pas et que la fatigue ne m'égare pas. Déverse ta force en moi, non comme un fardeau, mais comme un soutien. Qu'elle me relève lorsque mes jambes chancellent et me maintienne debout lorsque la route semble trop longue. Que mon cœur ne s'endurcisse pas et que ma foi ne s'éteigne pas, même au jour où le soleil tarde à se lever. Si quelque mal tente de s'approcher, qu'il trouve ta lumière comme bouclier, et s'il existe des paroles néfastes lancées contre moi, qu'elles se dissipent avant d'atteindre. Que toute jalousie se perde dans l'air, et que toute intention cachée soit révélée et perde sa force. Que la paix soit rempart autour de mon esprit et de mon foyer. Fais-moi voir le bien dans les petites choses. Donne-moi la sagesse pour discerner ce qui ne vient pas de toi, et le courage d'écarter ce qui ne construit rien.
Que la sérénité m'enveloppe comme un vêtement, et que la confiance soit le sol ferme sous mes pieds. Ta lumière m'accompagne, même quand je ne l'aperçois pas. Elle est là, dans les gestes simples, dans les silences du jour, dans les décisions prises en secret. Elle ne fait pas que montrer le chemin, elle transforme le chemin. Là où il y a du désordre, elle apporte l'harmonie. Là où il y a de la peur, elle apporte le calme. Si un poids tente de s'installer en moi, remplace-le par ta paix. Si un souvenir veut voler mon sommeil, entoure-le de ta consolation. Que ton esprit soit brise qui rafraîchit, feu qui réchauffe et phare qui ne s'éteint jamais. Que le temps soit réglé selon ta volonté et que j'apprenne à marcher au rythme de ton pas. Ni en avance, ni en retard. Que la vie suive le tempo de ton amour, car en lui tout trouve son équilibre. Reste avec moi à chaque pas et avec ceux que j'aime. Que nulle flèche ne trouve d'ouverture, qu'aucun piège ne se referme, qu'aucune obscurité ne m'atteigne, que ta présence aille devant, préparant le chemin, reste à mes côtés, gardant ma route, et demeure derrière, scellant ce qui a été laissé. Aujourd'hui, je me repose dans cette certitude, il n'y a pas de puissance plus grande que la tienne. Aucune parole contraire, aucun regard envieux, aucune force cachée ne peut résister à ta lumière. Elle me couvre, m'enveloppe et me guide. Que mon chemin soit rempli de cette présence, que la force ne me manque jamais et que la paix soit constante, que ton souffle entretienne la flamme et que partout où je passe, le mal se dissolve et le bien fleurisse. Je marche sous ta lumière, fortifié par ta main et guidé par ta paix. Dieu de toute abondance, tu es la source de vie inépuisable. Tout ce qui existe découle de ton souffle, et c'est de ce souffle que je veux m'abreuver. Que ta lumière se répande sur moi comme une pluie douce sur la terre sèche, réveillant ce qui dormait, faisant germer ce qui semblait perdu. Que mes chemins deviennent féconds, que les bonnes portes s'ouvrent sans effort, et que le travail de mes mains soit béni par ton toucher. La prospérité qui vient de toi est équilibre. C'est l'harmonie entre ce que je suis, ce que je possède et ce que j'offre. Que mon esprit soit libéré des prisons du manque et de la peur, et que mon cœur apprenne à faire confiance sans anxiété. Apprends-moi à voir que le vrai trésor, c'est marcher en paix, et que le fruit de cette paix se manifeste dans toute ma vie, dans mes finances, mes relations, ma santé et ma foi. Ouvre les chemins qui mènent à la croissance et ferme les sentiers qui conduisent à la perte et à la dispersion. Ôte ce qui freine, défais les nœuds qui bloquent le courant et rends clair ce qui doit être fait. Que chaque pas soit guidé par la sagesse et que mon intuition soit accordée à ta volonté. Dépose entre mes mains des opportunités porteuses de sens. Que je sache reconnaître le moment d'agir et aussi celui d'attendre. Que mon travail soit l'expression de ta créativité en moi et que toute semence plantée avec effort trouve une bonne terre pour fleurir. Qu'il n'y ait pas de gaspillage, mais multiplication. Éloigne de moi toute énergie de limitation et d'envie, tout regard qui souhaite le désordre, toute parole chargée de découragement. Que mon esprit demeure protégé et libre, prêt à grandir. Bénis les lieux où je passe, les personnes avec qui je marche et les décisions que je prends. Que chaque rencontre soit un pont, non un mur. Fais naître en moi le contentement, car il est le commencement de toute prospérité. Que mes yeux ne se tournent pas vers ce qui manque, mais vers ce qui fleurit. Que ma pensée demeure centrée sur le bien et que chaque parole prononcée soit un canal de bénédiction. Là où il y a blocage, mets du mouvement. Là où il y a peur, installe le courage. Là où il y a doute, sème la foi. Que le chemin devant moi soit vaste, éclairé, généreux. Que je sache voir des opportunités là où d'autres ne voient que des obstacles. Et que ma foi soit la clé qui ouvre les portes de l'impossible. Que chaque jour apporte de nouvelles possibilités et qu'aucune d'elles ne m'éloigne de ton dessein. Fais prospérer ce qui est entre mes mains, mais aussi ce qui habite mon cœur. Apprends-moi à partager, car l'abondance qui ne se partage pas se perd. Que ce qui m'est donné atteigne aussi les autres et que ma vie soit signe de générosité et de gratitude. Que ta présence accompagne chaque décision et inspire chaque projet. Que mes pensées soient pures, mes sentiments ancrés et mon esprit paisible. Que la prospérité vienne comme un fleuve,
constante, vivante, silencieuse et profonde, et que la sagesse ne me manque jamais pour gérer ce que je reçois. Que tout ce qui est stérile devienne fécond, que toute porte close s'ouvre en son temps, que le travail porte du fruit, que l'effort apporte du retour, et que le repos régénère. Que chaque matin soit une invitation à un nouveau cycle de croissance, et chaque nuit, la célébration de ce qui a fleuri. Bénis par ta bonté le chemin qui est devant moi, qu'il soit assez large pour accueillir les nouvelles opportunités, mais assez étroit pour me garder fidèle au but. Que je marche avec reconnaissance, sans crainte de demain, avec le cœur rempli d'espérance et l'esprit tourné vers le bien. Tout ce qui vient de toi prospère, tout ce qui s'aligne avec ta volonté s'épanouit. Que ma vie soit le reflet de cette vérité, que mes pas rencontrent des chemins ouverts, et que tout soit imprégné de ta lumière, de ta force et de ta paix. Seigneur, le psaume 102 déclare « Mais toi, Éternel, tu règnes à perpétuité, et ton nom subsiste de génération en génération. » Ces paroles sont un refuge. Elles me rappellent que tout autour peut changer, mais toi, tu ne changes pas. Le temps passe, les voix se taisent, les saisons se transforment, mais ton amour reste solide, entier, inébranlable. Quand ce qui semblait certain s'effondre, c'est toi qui restes debout. Quand les mains perdent ce qu'elles tenaient, c'est en toi que l'on retrouve ce qui ne se perd pas. Ta présence est comme un rocher au milieu des vents, comme un phare dans la nuit. Même lorsque je ne comprends pas, il y a en moi cette certitude que toi, tu connais le chemin. Seigneur, dans un monde pressé, tu demeures. Au milieu de la hâte, tu es la constance. Dans le doute, tu es la vérité. Tu es le même Dieu qui écoutait les anciens et qui parle encore aujourd'hui, non de loin, mais de l'intérieur. Chaque génération a ses douleurs, ses combats, mais ton nom traverse les siècles, intact, pur, puissant. Apprends-moi à me reposer dans cette permanence. Que ma foi ne dépende pas de ce que je vois, mais de ce que je sais. Tu es immuable. Et quand tout bouge, c'est ta main qui me soutient. Aujourd'hui, Seigneur, je te loue d'être le Dieu qui ne change pas. Tu es l'origine et le soutien de chaque nouveau jour. Et c'est pour cela que l'âme trouve la paix. Non parce que la vie est stable, mais parce que toi, tu l'es. Que ton nom demeure sur nous comme une promesse vivante, comme un rappel constant que nous ne sommes jamais à la dérive, car tu es le même et tu le seras toujours. Ta parole affirme, tu te lèveras, tu auras compassion de Sion, car le temps est venu d'avoir pitié d'elle. Il y a un temps juste pour tout, et lorsque le cœur le comprend, le poids du présent devient plus léger. Parfois, il semble que rien ne bouge, mais dans le silence, Dieu prépare l'instant précis où tout s'alignera. Il n'oublie pas, il agit au temps parfait. Il y a un relèvement divin qui change l'atmosphère. Quand Dieu se lève, ce qui dormait se réveille, ce qui était chaos retrouve un ordre, et ce qui semblait loin commence à fleurir. La restauration divine n'est pas un retour à l'ancien, c'est la naissance de quelque chose de nouveau. C'est la preuve que le temps de la compassion arrive toujours, avec douceur, sans bruit, mais avec puissance. Souvent, le cœur s'habitue à attendre et oublie que dans l'invisible, il y a du mouvement. Mais le temps de la restauration ne dépend pas de notre fatigue, il dépend de la promesse. Et lorsqu'il arrive, il apporte avec lui la guérison, la paix et un nouveau sens. Ce qui était plainte devient témoignage, et ce qui semblait perdu prend une signification nouvelle. Aujourd'hui est le moment de se relever intérieurement, de respirer profondément et de croire à nouveau. La miséricorde est en marche, même si on ne la voit pas encore. Il y a un Dieu qui agit là où les yeux ne voient pas. Et quand il décide d'intervenir, rien ne reste brisé. Que ce temps soit le commencement d'une nouvelle saison, où le cœur refleurit et la vie retrouve le chemin tracé par l'amour depuis le début. Le verset 18 dit « Cela sera écrit pour la génération future, et le peuple qui naîtra louera l'Éternel. » Il y a quelque chose de sacré dans chaque parole que nous laissons comme témoignage. Ce que nous vivons aujourd'hui ne s'arrête pas en nous. Cela résonne. Chaque acte de foi, chaque prière murmurée, chaque recommencement au milieu de la douleur devient une semence plantée dans le temps. Les générations à venir ne connaîtront peut-être pas nos combats,
mais elles sentiront le parfum de la fidélité de Dieu à travers nos histoires. C'est pourquoi il vaut la peine de rester ferme, même quand tout paraît petit. Ce qui aujourd'hui n'est qu'un fil d'espérance peut devenir le fil qui tisse l'avenir. Quand le cœur choisit de croire encore, il construit une mémoire spirituelle. Les promesses de Dieu ne s'épuisent pas en une seule vie. Elles s'étendent comme des fleuves, atteignant ceux qui ne sont pas encore nés. La louange de demain commence dans la fidélité d'aujourd'hui. Que tout ce qui est fait maintenant porte cette conscience. Nous écrivons pour ceux qui viendront. Qu'ils trouvent dans nos mots et dans nos choix un reflet d'une foi vivante, non pas de la religiosité, mais de la vérité. Qu'ils sachent que le Dieu qui nous a portés continue de porter, et que l'amour qui nous a guidés reste disponible, intact, généreux. Il y a des moments où l'âme s'habitue à l'obscurité. Les ombres semblent plus épaisses, les heures plus longues, et le silence pèse comme une pierre. Mais même quand les yeux ne voient plus, la lumière demeure vivante, discrète, patiente, cachée entre les interstices de l'espérance. La nuit peut paraître infinie, mais il y a toujours une aurore en préparation, et elle commence à l'intérieur, avant de se lever dans le ciel. La lumière de Dieu n'arrive pas avec fracas, elle n'envahit pas, elle ne force rien. Elle s'approche comme quelqu'un qui respecte la fatigue. Elle entre doucement, touche ce qui fait encore mal, réchauffe ce qui était glacé et fait éclore des couleurs là où il n'y avait que du gris. La présence divine n'a pas besoin de chasser la nuit pour exister. Elle l'éclaire jusqu'à ce qu'elle perde son sens. Chacun porte en lui une petite étincelle de cette lumière. Elle ne s'éteint pas au souffle des épreuves, elle se retire simplement pour mieux briller au moment juste. Lorsque la peur tente de prendre place, cette lumière s'élève en silence, rappelant qu'un pouvoir plus grand soutient tout. Même au milieu du désordre, elle murmure « Il y a encore un chemin ». Ce qui semblait la fin commence à se transformer. Les douleurs qui paraissaient définitives deviennent des souvenirs guéris. L'ombre menaçante d'hier devient le cadre du jour nouveau. C'est ainsi que le divin agit, non en effaçant le passé, mais en y allumant un sens nouveau. La lumière qui vient de Dieu ne détruit pas l'obscurité, elle la rachète. Que cette lumière habite chaque pensée, parcourt chaque souvenir et transforme même les zones les plus silencieuses du cœur. Qu'elle s'installe comme guide, comme force et comme paix. Qu'elle montre ce qui doit être laissé derrière et ce qui mérite d'être gardé. Qu'elle révèle que toute nuit, si dense soit-elle, n'est qu'un passage. Il n'existe pas de ténèbres capables d'arrêter l'aurore. Les ombres ne résistent pas à la clarté. Tout ce qui tente de dissimuler est mis à nu, et ce qui était perdu retrouve sa direction. La lumière divine est persévérante, patiente, fidèle. Elle attend, mais n'abandonne jamais. Que cette présence enveloppe les chemins, les pensées, les projets et les liens. Que les pas ne soient pas guidés par la peur de tomber, mais par la certitude qu'il conduit avec soin. Que la foi soit la lampe qui ne s'éteint pas, et l'amour, le feu qui garde la flamme vivante. Il existe une lumière qui ne vient ni du soleil, ni des étoiles, mais de l'essence même du divin en chacun de nous. Cette lumière est héritage et refuge, force et repos. C'est elle qui redonne foi au cœur, transforme les pleurs en prières et l'attente en apprentissage. Et lorsque le jour nouveau se lèvera, qu'il brille dehors, ou simplement dans le cœur, qu'il vienne sans crainte, sans précipitation, sans fardeau, qu'il vienne chargé de sens, rappelant que l'amour de Dieu est l'aurore la plus fidèle qui soit. Car il ne fait pas que vaincre la nuit, il la transforme en promesse de renouveau. La véritable paix n'est pas l'absence de bruit, c'est la présence de sens. Elle naît dans le cœur qui choisit de faire confiance, même lorsque le monde semble en désordre. C'est un silence habité, qui ne nie pas la réalité, mais la traverse avec assurance. Cette paix est un refuge qui ne se mesure ni par la distance, ni par le temps, car elle réside à l'intérieur, et ce qui vit en nous, nul ne peut le voler. Il y a des jours où tout semble aller trop vite. Les mots pèsent, les routes s'embrouillent, et le cœur se perd à tenter de comprendre ce qui dépasse la raison. C'est là que la paix de Dieu se manifeste, non comme une réponse, mais comme une certitude. Elle arrive en douceur, dissout la peur et ramène l'équilibre que le tumulte avait effacé.
Cette paix ne s'obtient pas par mérite, elle se reçoit dans l'abandon. Elle ne vient pas parce que tout va bien, elle vient parce que l'âme a appris à se reposer. Celui qui y habite comprend qu'il n'est pas nécessaire de tout conquérir chaque jour, il suffit de tenir. C'est la constance qui soutient, le repos qui protège, l'amour qui garde. La paix de Dieu est une muraille invisible. Aucune parole contraire ne la traverse, aucune jalousie ne trouve issue, aucun mal ne s'en nourrit. Elle défend sans lutter, triomphe sans crier et guérit sans bruit. C'est comme le vent qui passe et allège l'atmosphère, la rendant plus pure, plus claire. Que cette paix s'étende sur les pensées et fasse taire ce qui trouble. Qu'elle entoure le cœur et le libère du poids du contrôle. Qu'elle entre dans les souvenirs et soigne ce qui fait encore mal. Qu'elle transforme la maison en refuge, le travail en vocation et le repos en adoration. Rien ne peut voler ce qui est enraciné dans la présence de Dieu. Ni le regard malveillant, ni les paroles lancées, ni le temps qui tente d'user. La paix qui vient d'en haut ne dépend pas des circonstances. Elle survit aux tempêtes, traverse les déserts et fleurit même dans l'aridité. Celui qui marche dans cette paix porte une lumière différente, une légèreté qu'on ne peut expliquer, une force qui ne cherche pas à paraître, une sérénité qui se propage. C'est le reflet du ciel dans l'âme. Le rappel constant que la vraie bataille n'est pas à l'extérieur, elle est intérieure et elle a déjà été gagnée. Que chaque pensée trouve repos dans cette certitude, que les préoccupations se dissipent une à une jusqu'à ce qu'il ne reste que ce sentiment d'être en sécurité. Et si une peur tente de revenir, qu'elle trouve un cœur protégé et un esprit en silence devant Dieu. La paix est un bouclier, un abri, une présence. C'est la preuve qu'il existe encore un lieu sûr dans ce monde. Et c'est aussi une invitation à respirer plus lentement, à écouter plus profondément, à vivre avec douceur. Celui qui apprend à marcher dans la paix ne se perd plus jamais. Que cette paix soit constante comme l'air, fidèle comme le soleil et profonde comme l'amour qui lui a donné naissance. Que rien ni personne n'ait le pouvoir de la voler, car ce qui vient de Dieu est éternel, et ce qui est éternel demeure. Aujourd'hui, nous avons prié, plongé en profondeur, et laissé la présence de Dieu parler là où les mots n'atteignent plus. Chaque phrase fut une semence, chaque pause, une invitation au calme. Que cette paix reste vivante en toi, non pas seulement comme un sentiment, mais comme une direction. Emporte avec toi ce que tu as reçu ici, que ta journée soit guidée par cette force douce qui protège et qui conduit. Que la foi reste allumée, même dans les jours ordinaires, et que la lumière qui a touché ton cœur aujourd'hui touche aussi d'autres cœurs. Si cette prière t'a apporté du réconfort, de l'espérance ou un renouveau, partage-la. Répandre la parole, c'est multiplier la présence divine dans le monde. Laisse en commentaire ton prénom et celui de ceux que tu veux voir protégés par cette même paix. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi dès maintenant. Marche avec nous chaque jour, dans la prière et dans le but. Que la foi devienne une habitude, que l'amour devienne un acte et que la paix, cette paix que nul ne peut enlever, devienne ta demeure. Amen.